السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aytma yessma, merḥba bikum di lbarnamaj-nwem Mimi Show. Nhar-a ad nessiwer in ca Allah x Laylatul Qadr. ليلة القدر خير من ألف شهر. Ad nessiwer cwayt x tjirit-nni muhim aṭas di Ramaḍan. Kadalik ijj n ḥajet muhim aṭas di Laylatul Qadr hiya dduɛa. Ad nessiwer cwayt kadalik x lmuḍuɛ-nni. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. Ma ca Allah, di rxara n nnhar Laylatul Qadr, ɛerḍeɣ danita xawem i kenniw grupu Anacid Lbayan. Usin-d ad ɣenjen cwayt, yeɛni luɣniyat lillah. Tmenniɣ ad awem-yeɛjeb lḥal akid-sen in ca Allah. Aṭas n yiwdan di Laylatul Qadr teɛjib-asen ad ggen ijj n qaɛida ad summen seksu. Ima di taddart, ima di lmasjid, mani ma ǧǧan teɛjib-asen ad ccen seksu, mayemmi qqaren-awem seksu dayes lbaraka. Ad awem-negg nhar-a ijj n lwaṣfa, wa nennum ca nẓar-it aṭas. In ca Allah ad awem-teɛjeb. Qbel i ɣa nebda lbarnamaj-nwem, xseɣ ad cekkreɣ Aḥlam Weddings, ɣas la page-nnes di Instagram, ad awem-t-ggeɣ danita, tcara idfayen, tcara kadalik iqafṭanen, i leḥwayej n lemrac, n lḥenni, marra mi teḥtajem di lqaɛida, i mac twaram ura d Bisidu yaḍeɣ nhar-a, ittas-d zi ɣas nettat, ad awem-ggeɣ lɛunwan di ṣṣenduq. Bismillah, nebda di lbarnamaj n nhar-a. Awalan, ad nesḥess umatneɣ zi grupu Anacid Lbayan, ad aneɣ-iɣa Surat Lqadr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Ma ca Allah x tajwid, بارك الله فيك، الله يعمل فيك البركة، شكرا. ليلة القدر خير من ألف شهر. Tjirit-nni tsegwa kta zi 1000 n cchurat, kta zi 83 ssana. Subḥan Allah. Kadalik tjirit-nni n Laylatul Qadr, i xaneɣ d-ihwa Lqur'an Lkarim. Tjirit-nni ɛawtani qqaren-awem hekwan lmalayka, Sidna Jibril, ɣaneɣ, uca ticen-aneɣ ṛṛeḥmet di tjirit-nni, subḥan Allah, ar ɣa yeṣbeḥ lefjar. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم iqqar-aneɣ, wenni i ɣa iẓuǧǧen tjirit-nni, tiri ɛawed itamen zi Sidi Ṛebbi d marra rxar-nnes, qqaren-awem marra muɛṣiyat-nnes, yeɛni Sidi Ṛebbi ad as-isammeḥ. Allahu akbar. Rxara n Laylatul Qadr, ad naḥ nesḥess, in ca Allah, cwayt n anacid ak grupu-nneɣ Lbayan. أهل السماء بتحبها، أهل الأرض بتحبها، أهل السماء بتحبها، سما وأرض بتحبها. الله، الله، الله. أهل السماء بتحبها، أهل الأرض بتحبها، أهل السماء بتحبها، سما وأرض بتحبها. الله، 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 الله. رسول الله. Ma ca Llah xawem, ma ca Llah xawem, بارك الله فيكم. A nsiɣi ak lmuḍuɛ n Laylatul Qadr. Qqan-aneɣ billa ǧiret-nni tas-d di llila 27. Walakin Rrasul صلى الله عليه وسلم iqqar-aneɣ arzum ǧiret-nni di 10 ayyam-nni ineggura yeqqimen, yeɛni nhurat-nni i neqqar-asen neccin impair. Yeɛni leḥsab-nni wa nzemmar a t-nfaq x tnayen. Par exemple, nhar 21, niɣ ǧiret 23, niɣ ǧiret 25, niɣ ǧiret 27, niɣ ǧiret 29. Icten zzay-sent i di teǧǧa Laylatul Qadr, subḥan Llah. Ila Llah i yessnen, neccin, yeɛni, wa nessin ca. S minzi, rami wa nessen, yeɛni, kur ǧiret-nni a neg, yeɛni, lxucuɛ, a nuc lɛibada s wur. Maca nessen mant nhar i tuḥsab Laylatul Qadr, nhurat nneɣni, subḥan Llah, a nesmeḥ cwi. Uca manaya dayes nniɛma, subḥan Llah. Uca ntettar-as i Sidi Ṛebbi lɛalamin a xaneɣ-iqbel, i kadalik ad aneɣ-isteɛjeb dduɛa-nneɣ. Rxu a niweḍ maḥend a nessiwer x lmuḍuɛ n dduɛa, walakin tayni cwit qbel a nraḥ nesḥess i grupu ɛawtani n anacid, uca nedwer anacid lbayan. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. وشوقاه وشوقاه إلى لقياك رسول الله. وشوقاه وشوقاه إلى لقياك حبيب الله. وشوقاه وشوقاه إلى لقياك رسول الله. وشوقاه وشوقاه إلى لقياك حبيب الله. الله، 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 سيدي الله، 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 العظيم الله، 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 سيدي الله، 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 العظيم الله. الله يا مولانا، الله، الله، يا الله مولانا، الله يا مولانا، ḥali ma ixef-ak ya lwaḥed Ṛebbi. الله يا مولانا، الله، الله، يا الله مولانا، الله يا مولانا، ḥali ma ixef-ak ya lwaḥed Ṛebbi. الله يا مولانا، الله، الله، يا الله مولانا، الله يا مولانا، ḥali ma ixef-ak ya lwaḥed Ṛebbi. Ḥali ma ixef-ak ya lwaḥed Ṛebbi. Ḥali ma ixef-ak ya lwaḥed Ṛebbi. Qqaren-aneɣ billa di ǧiret n Laylatul Qadr, dduɛa-nneɣ tirin mustajiben ɣar Sidi Ṛebbi lɛalamin. Uca am wa nessin, am wa ntici, ɣar-neɣ ijj n jjehd, ijj n furṣa, mɣa di dduɛa. Maɛlik i nessen, nzemmar a nbedder, yeɛni ca n ḥact deg yixef-nneɣ, i yixef-nneɣ, niɣ i reḥbab-nneɣ, wi xaneɣ iɛizzen. Mɣa s ijj n dduɛa, subḥan Llah. Uca necc kiwum issawaren, simana iɛdun, ruḥeɣ ssiwreɣ-awem x ijj n ifṭar x ddar n lyatama di Lḥusima tuɣa bnant. Mac temsa iwḍeɣ di manaya-nni, subḥan Llah. Marra manaya d dduɛa ibdan, subḥan Llah. Ssneɣ ijj n siyyid qqan-as Sufyan. Nhani, xezzaɣ WhatsApp, twaliɣ di photo-nnes igga, yeɛni l'affiche issawren x l'ifṭar-nni. Uca necc tuɣa riɣ ana, zeg ixef-inu, ad t-sɛduɣ di Instagram, ad t-sɛduɣ di Facebook, maḥend aṭṭas n yiwdan ad ḥḍan i manayenni. Uca udfeɣ ɣar ssiyed-nni Sufyan, nniɣ-as sekk-ayi rciɣeḍ-nni nican, maḥend ad t-sɛduɣ di Instagram i kuci. Uca yarr-d xafi, ini: Subḥan Llah, lalla Meryem, axmi Sidi Ṛebbi isekk-icem-d ɣari. Yallah ggiɣ ij n dduɛa, ḥdajeɣ wi ɣa yessumwen ǧiret-nni. Tuɣa ɣas kuzinero-nnes, maca ɣa unegga tuɣa ɣas ccɣer wa izemma ad yeḥḍa. Ini-yi mara mumkin, mara tzemmad ad tqabred cem kuzina nhar-nni, neccin axxam n ḍḍebba wi cem ɣa iɛawnen, meɛlum. Uca xezzaɣ di fiča-nni, twariɣ wa ɣari min ɣa ggeɣ, nniɣ-as waxxa, ad raḥeɣ. Uca, subḥan Llah, ssabab netta igga dduɛa, nec usiɣ-d ad stajbeɣ dduɛa-nnes, yeɛni ssabab Sidi Ṛebbi lɛalamin. Uca tcekkariɣ Sidi Ṛebbi lɛalamin, mayemmi arami ruḥeɣ ɣar umcan-nni, uciɣ ak lbaraka i din iḥḍan, lbaraka i xaneɣ inezren dinni nhar-nni, nesseɛdu ij n tjiret, kucci yeffeɣ-d yecna, kucci yeffeɣ-d yired, subḥan Llah, zeɛma ura d ijjen lɛeks, lbaraka tuɣa-t mawjuda. والحمد لله، اللهم لك الحمد. Ixs a wa ntettu ca ɛawed xmi ɣa nemmet, marra laɛmal-nneɣ kucci itbedda. Illa tlata n leḥwayej, subḥan Llah. Awalan, ṣṣadaqa jariya. Wenni i ɣa yejjen ca n lɛilm. I wis tlata, wenni i ɣa yejjen ḍḍurriya ṣaliḥa, ad teg dduɛa i lwalidin-nsen. Subḥan Llah. Dinni ntwara billa dduɛa ij n ḥajet muhim aṭṭas, aṭṭas, ixs a neccin lwalidin ad nessermed i tarwa-nneɣ ad ggen dduɛa zi temẓi, maḥend ad nnumen amenni, ad qeɛden amenni, in ca Llah. Iwa uca nteṭṭay Sidi Ṛebbi ɛawed a xaneɣ iqber marra dduɛa-nneɣ, marra win ixsen ca, marra win iḥdajen ca, ntmenna-yas ad t-yaf. Mara wa t-yufi nhar-a, ad iṣber, ad iwanṭa, qa mara isiɣi, ad t-yaf in ca Llah qariban. Ɛawtani Laylatul Qadr, kadalik ixs a ncekka ijjen d wenneɣni. Manaya muhim qbara. Porque Rrasul صلى الله عليه وسلم iqqar-aneɣ: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. Inni i wa itcekkan iwdan, bnadem, wa itcekka Sidi Ṛebbi lɛalamin. Xmi neqqa ɛafak i ca ḥedd, qa rxu waǧi i bnadem-nni umi neqqa ɛafak. Neqqar-it i Sidi Ṛebbi lɛalamin. Dinni twaram, yeɛni, lbalur i ɣas ɣar Sidi Ṛebbi. Uca, aytma yessma, rxu a naḥ a nesḥess i grupu Anacid, ggin-aneɣ ijjen favur, ntcekkar-iten s wur-nneɣ, ggin-aneɣ cwit n dduɛa i marra yid-neɣ, marra win i ɣa yesḥessen, uca a narfeɛ ifassen-nneɣ ɣar Sidi Ṛebbi, a nesḥess, a nini amin. بسم الله. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا حي ويا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم أجرنا من النار بعفوك، وأدخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا منه تفرقا سالما من الشر معصوما. اللهم ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك. اللهم بلغنا ليلة القدر. اللهم بلغنا ليلة القدر يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله. بارك الله فيكم، Grupo Albayan, cekkariɣ kenniw s wur-inu, arami, yeɛni, ɛaḍeɣ xawem tusim-t-id, cekkariɣ kenniw, wellah ila s wur. Ɛafakum s waṭṭas. Maǧa teḥdajem-ten, tasem-d ɣa wura, ɣa imextan, ɣa marra ficta i texsem, i kadalik ccher ikmer n Ramaḍan, gin l'ifṭar, ljemɛiyya lillah, muhim, iwdan g umcan-nsen, iwdan daysen rxa. اللهم لك الحمد. Ad awem-ggeɣ lɛunwan-nsen, tirin mujudin di Facebook, i ɣasen kadalik Instagram, Grupo Albayan. Aṭṭas n yiwdan di llila 27 teggen seksu, kadalik di lmasjid, di jwamaɛ teggen seksu. Nhani merqiɣ ak ijj n ssiyid, inna-yi tuɣa d ameẓyan, xmini llila 27, iṭṭaḥ ak baba-s ɣer lmasjid, tuɣa kessin rebda kisen taɣenjact-nsen, mayemmi tuɣa ssnen dinni ad ccen seksu. Subḥan Llah. Ɛawed seksu nessen ijemmaɛ reḥbab. Neccin a nraḥ a negg ijj n seksu, wa t-nẓar bu qbara, maca teɛjib-aneɣ aṭṭas. Ma ca Llah, seksu ya xuɣi itcehha qbara. Necc rxuḍ uwreɣ iteɛjib-iyi aṭṭas, qber tuɣa wa ten-tɣas tarica. Arami merceɣ ak Majid, i remdeɣ ad ggeɣ seksu xuɣi, i remdeɣ ad cceɣ seksu xuɣi. Tuɣa rɛid amezwaru i nesseɛd arami nemrec, i nefḍa, itwara aɣrum, itwara lemsemmen, itwara kulci, atay, lqahwa, kulci ma s-tqeṭṭa ṭṭabra. Itraja seksu, maca iqqar-ayi, nniɣ-am, mi s-ikka seksu xuɣi. Nniɣ-as mamec? Inna-yi wah, mani iǧǧa seksu xuɣi? Nniɣ-as semḥ-ayi, neccin wa ntekk ca seksu xuɣi, ɛemmas ma zriɣ necc seksu xuɣi beɛda. Inna-yi lla, inna-yi neccin mara wa yeǧǧi seksu, wa ɣaneɣ bu rɛid. Iwa nniɣ-as cuf, rɛid i d-iggwan, ḥima ggiɣ-ac seksu xuɣi. Ca rɛid i d-iggwan, ggiɣ-as-t, raɣiɣ-as i yemma-s, lmerḥuma yemma-s, tirḥem Ṛebbi, ad irḥem Ṛebbi ljamiɛ, wi xaneɣ iɛizzen. Uca tesremd-ayi ad ggeɣ seksu xuɣi, uca zi nhar-nni dewreɣ teggeɣ seksu xuɣi kul rɛid. Kul rɛyud seksu xuɣi. الحمد لله، اللهم لك الحمد. Rxu teɛjib-aneɣ lqaɛida-nni. I netmenna tarwa-nneɣ ad siɣin ura d nitni, ad cebban di lqaɛida-nneɣ. I nessen ɛawtani billa seksu dayes lbaraka, ismun lɛaila, ijemmeɛ reḥbab, i kadalik iqenneɛ, yeɛni isjawan deɣya. والحمد لله، الله يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. Aytma yessma, da i ɣa ikemmer lbarnamaj-nwem Mimis Show, nhar-a spécial Laylatul Qadr, lila 27. Netmenna in ca Llah, mara wenni yarzun ca, mara wenni yetmennan ca, ad t-yaf بإذن الله, yeɛni s ljehd n Llah. Wa ntettu ca zakat lfitr, ixeṣṣ ad t-nessufeɣ qbel ṣṣalat lɛid. Ɛawtani, الله يتقبل منا ومنكم. Jjiɣ kenniw di rxa, thillam ijj n kuneɣni, gem rxa jarawem, i necc ad awem-iniɣ مع السلامة، والسلام عليكم.